Hola, hoy voy a comer cheesecake de fresa. Vamos a ver. Rojo como mi pantalón. Vamos a ver qué voy a comer. Algo rico. Me gusta lo dulce. A ver. ¡Ey, loco! ¿Qué fue? Danilo, Sí. ven. ¿Quieres probar esto? Voy a probar. Abre la boca, abre la boca. Ah, Demasiadas. cheesecake de fresa. Mastica. Da. No todo así. Rico, ¿no? Sí. Buscar el celular, buscar. El celular verde. Es un poco raro. El celular verde. Me gusta de chatarra. Esto sí que empalado. Me gusta comer. Al mercado. También está rico. ¿Te mismo o te metí? Ok, chao.